Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevilen dizi Uzak Şehir ve Kızılcık Şerbeti'nden güzel paylaşımları kanalımda getirmeye devam ediyoruz. Şimdi size Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu, küçük prensesi Cemre'nin ailesiyle olan fotoğraflarını getiriyoruz. İzleyenler ve sevenlerin yorumda sık sık Cemre'nin aile görüntülerini çok beğendiğini ve yeni görüntüleri istediği söylediği için sizler için muhteşem görüntüleri getirdim.